Ши чуьра Бугаев Ӏалви а, Атабаев Олхазар вийна масех шо даьллачул тӀаьхьа, церан гергарчара Европан кхеле бинчу латкъамна жоп делла кхелахоша. Цу шинна гергарчарна 200 эзар евро ахча дӀадалар тӀедожийна Оьрсийчоьнан Страсбургерчу адамийн бакъонийн кхело. Хадархочун чевнаш еш, ГӀалгӀайчуьрчу Карабулак почтера ахча даьхьна аьлла, шеконашца пхи стаг дӀалаьцна полисхоша. Уьш бехачу хӀусаме хьаьвсинчул тӀаьхьа тоьшаллаш карийна дуьйцу тӀелатар цара дина хиларан, яздо мехкан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло шайн сайтехь. Москохарчу аэропорташкахь 43 кеманан рейс сацийна лаьтта йочан бахьана долуш. Домодедовехь кхо рейс юхаяьккхина, ткъа Внуковехь 11. Шереметьевехь а ду гӀатта ца луш 11 кема. Де хьалха авиакомпанино дӀакхайкхийра, йочан хӀоттарна кхаарин дийнахь 70 герга рейс юхаяьккхина шаьш аьлла. Дахначу шарахь Нохчийчуьрчу школашкара иссолгӀачу классера иттолгӀаче дехьаваьлларг 46% дешархо ву. Оцу ситуацина ша реза ца хилар дӀахаийтина республикан урхалхочо Кадыров Рамзана. Исс класс яьккхина школера бер дӀадахар ледара тенденци ю, аьлла, дайшна-наношна, хьехархошна тӀедиллина Кадыровс царах жоьпалла. Дуьненаюкъарчу синбахамаллин искусстван фестивалехь толам баьккхина Дагестанера тоба Сауд-Ӏаьрбийчоьнан паччахьо иттенна шайн пачхьалкхе хьошалла кхайкхина. Дербентехь, Сочехь хиллачу конкурсан массо а муьрехь тоьлла дагестанхой дуьнен чуьра гулбеллачу 5000 декъашхошлахь. Иштта бара Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.